Kamatan Youth Forum and Cultural Association kalayo pan penlong ya ka jingsam khusnam ya ki khat nyongut ki samla puli ki bala poy shakmat ha ka kerdan puli ba pher ya ka ne ka program la penlong menne ka sni ha ka arf kandai tarik urisaw ha ka yingdor barhol shaken ha ka te ka sni la ya don kadru u president ka RMYF NCA ba Pius Ronghang u advisor ka RMYF NCA ba Dromlin H Limpuj rang ba shnong ka shnong shaken ba penroy lang sila babu di langgi Babu El Kharmendai, Ulengdo Raj Mathan, Ar Mangu, President ka FKJP North Khasi Hill District ba Louis Star Lingdo, President ka HNYF Northern Region ba Marcos Murten, Kongsan na katigasngi President ka KSU North Khasi Hill Unit, Ferdinand Kevin Kharkamni, layo ro ya kajing ay kublay kantang yawa ya kanika program da upa Alfonsios Ramde. Kipa P Pilatriston nadu kini ki samla ki pala pendet Pelawan Sakmat naduka SSLC hadu di graduate nasuru ba kane kejing tristom jompi kum kisamla puli bat kejing kersan jom hikmi khwa da kejing ai ti kemon ti kadian jompi wapiru pila pan pendep hadu ki graduate Bapila pendet ki matriculate pat kumta ter te nagaleng jungi kum kinong nilam was kaman ngaso orang nagaleng jongka Federation of Khasi Jatian Garo People District Unit ba yumdan ne ban ai bi Henry nga ngaso ban ai banong bi ba ngidan kendiat ban ai kum keting no sendang bi de nagaleng jong present jom KSU dari SUGS kena kapor, buat kita sahabatai sibit, buat kita saya ayam sibit hasil apa ladang pendekan mai kata kaba nakaleng jungi. Sejam sibit ini berhenti, buat priang ini cengai berem jom kafaru jopi, buat tongen kena kita kecing, ya berhenti buat kecik berhenti, ya biu semua. Hanya kapor ngidon license buat kecing. Wan yawer jom iba federal company yang i armot kinong ilam jom seng ngila kloy buman kat bala kat yan ngila kasang lembo barat ya kane program supi lemba isbo senyang ibarat ho ngimdo ni ai mana ai fi nomor ngimyo tro babatri seng malam rei ibadan nakamensen ngido senyang supi ngimdai ki MLA ngimdai ki MDC mana ai boni fi rei kan mau Ijing ai jungi ibarat ai bakan deka sunam umsakan kan selai bakan da mia deka musim bakan kasunam ka thau supi ai bakan musim supi kunun tro wat phium namar ilok ta kiseng bha namar apa shikri paiba kum semalang yudot pon wat ban bapro wat ban thia yudot pon ting teng ka jabing ka gli mo ngono ka hapi pampatha nam ta kumno bagin tei ya kalawai bacak mangin te pala shai sini bangri jungi shai kan boy Wat ai ba kene ka forum ju pikir ko tang kene kijing ele subhan ne lale tang kene kijing ai wat pre man sabran tur sabran wat kan randen kine ke ber khoi ti ka thom nam tak jumpi tena lem junga ai ka jing thapti di combine mersing ko pangini khnang ni sitlan ideru nam kre e master badap mai umba toya thapti ko kada ki sukmen Nang saya ini thapti ko baca. Bagi mi ko yung nabayan sa agad ko yung tulang. Imes final ng kat kanila matri ko hindi mai biar kong mali bahe do haka. Nam obrong agadong kathan mathan jogi. Master ikon sukla jumarai. Kenang program ini kalau bisnis nanti master reward ia pendet ya BSc chemistry mana pasti kalau sampai lagi FKJP hingga North Khasi Hill District Unit Tindon kiba ngai first stage kajuki ni saya kendu ha kene ka awat ka ban solong pat Muslim bukan ka pengila manai Pak Syaki
Bat mangai scam ru ba kini ki ba lap dep pendep ya ka SSLC bat HSLC ru kini le kham hashu ba kin kunjo alang kumlayo mane ba yarakti laimot ki blayo license kanthi te phiru pi sapoi lang kata ka license kanthi mlawan tip yo pidon ka basaw ka sang sen ru pendep ya ki PhD ki jompi te ngaso kamut hardworking ki patrishtom pat kitu ki patrishtom kila ba strive for goals te kamchimot chumne gamoto chokini ki right mathan youth forum ka debate nam ta ki kun samla kamut ba pila ban prosper la da strive ha bor bobiang kamut lemba ka patrishtom ko jopi kanamtan kanono shortcut ka joki kun samla ki joki te habang sedang ya sedang ka phang mende step manoyo phone call ba wadi kisi prepare kam tam hate bonihu kami keteng shwalaisi jong i piba kodor sekali ta ka boram i andre ka jam ba ki bani hok monyo ikasi ban pule ya ka agri kini bat ngila lu ban trei kita te ka jumut junga kalong bakidon ki samla pule ki jungi po